بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir touzour dan Quran, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Dan soura Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, قل, dir, إن كنتم تحبون الله, si vreman zot kontan Allah, فاتبعوني, swiv mwa, savedir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, يحببكم الله, e Allah pou kontan zot, ويغفر لكم ذنوبكم, e li pou pardonn zot zot bann pese, kar Allah, li le pardoner. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir, pe dir a Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou dir, قل, dir, إن كنتم تحبون الله, si vremem zot kontan Allah, حب الله. Si nou kontan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mem pe dir a Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir, فاتبعوني, swiv mwa, savedir swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E an retour, يحببكم الله, a se moman, Allah subhanahu wa ta'ala pou kontan zot. ويغفر لكم ذنوبكم, e li pou pardonn zot zot bann pese. Sa ayat la, ena enn mesaz kler deryer la. Parski shahada ki nou lir, se nou temwagne لا إله إلا الله, pena personn ki merit adorasion exsepte Allah, ansam avek sa, Muhammad Rasoulullah, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li le mesaze d'Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, limem finn met sa koumsa, وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول, obeir Allah e obeir so profet. Dan sa ayat ki nou site la, mesaz la li kler. Ki Allah subhanahu wa ta'ala limem finn demande. Si zot kontan Allah, فاتبعوني, swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa parol la, li bizin sonn for dan nou zorey. Antan ki mizilman, enn mizilman, li bizin swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou li pratik sa din la. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn desann Quran lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou li explik nou. Konsernan sa profet la, Allah subhanahu wa ta'ala limem li fer nou kone. لا ينطق عن الهوى, li pa koz dapre so pasion. إن هو إلا وحي يوحى, se nek enn revelasion ki li'nn gagne. Li koz par wahi. Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir, ما آتاكم الرسول فخذوه. Seki le mesaze donn zot, pran li. وما نهاكم عنه فانتهوا. E seki li'nn defann zot, kit li, res lwin avek li. Kisannla ki pe dir sa? Allah subhanahu wa ta'ala. حب الله. Si vremem nou kontan Allah subhanahu wa ta'ala, bizin ena dan nou lavi اتباع الرسول, kouma nou dir, swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa nou tou bizin konpran sa. Sakenn pou al rann so kont demin. Pa pou kapav vinn dir ki non, mwa mo'nn swiv intel, mwa. Lakoz sa mo ti koumsa. Mwa mo'nn swiv intel, lakoz sa mo'nn fer tel pratik. Ki Allah subhanahu wa ta'ala limem finn demann nou. Swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pou tou kiksoz konsernan sa din la. A tel pwin, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou fer swalat. Kouma nou fer swalat? Nou swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah dir nou gard roza. Kouma nou gard roza? Nou swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou donn zakat. Kouma nou pou tir zakat, kouma nou donn zakat, nou swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou fer hajj. Kouma nou akonplir hajj, nou swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki li swa kote ibadat, ki li swa dan nou bann relasion anver bann dimoun. Kouma mo pou viv avek mo paran, mo mama, mo papa, mo frer? Swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parski linn vinn la pou gid nou. Linn vinn la pou servi Koran pou gid nou. Si nou pa swiv li, nou pa pou et gide kouma Allah subhanahu wa ta'ala oule. Kifer nou mansionn sa? Kifer nou dir sa bizin sonn for dan nou zorey? Toultan nou bizin met sa divan nou. Sa din la, Lislam, se nou bizin swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bann pli gran savan ki'nn vini, bann pli gran savan ki nou kone, bann imam ki nou kone. Parmi nou dir sa kat gran imam ki nou konn zot la. Sa bann imam la inn vini pou fer dimoun swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Personn pa'nn vini, li dir, "Swiv mwa." Personn pa'nn vini ki enn moman zot inn arive dir, sitan on dire zot ti dan lobeisans, zot inn arive dir, "Fer mwa konfians, pratik sa ki mo dir, sa ki mo dir ou fer." Personn pa'nn ena lodas pou dir bann kiksoz parey. Okontrer, zot inn dir, tou le kat imam finn dir, ninport kan, get bien, get sazes, ninport kan nou parol kontredir parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kit nou parol, pran parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sitan sa konsey, sa lord ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou, swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li for sa. Se kan swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, a se moman ki nou pou res lor semin drwat. Aster nou ena lintelizans. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lintelizans, nou reflesi. Limem li pe dir nou swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Savedir pou tou kiksoz dan sa dounia la, pou tou kiksoz dan sa din la, kan ninport kisannla pe vinn dir fer koumsa, ki nou bizin gete? Nou bizin gete eski kan nou pe fer koumsa, nou pe swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam sa, oubien nou pe swiv tel individi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, linn mor, linn ale, linn akonplir so mision. Apre li, wahi inn aret desann. Pena personn ki pou gagn wahi azordi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, linn fini dir nou, pena nanye ki pou, on dire, elwagn zot depi lanfer, exsepte mo'nn fini fer zot kone. Pena nanye ki pou fer zot rant dan paradi, mo'nn fini fer zot kone tousala. Dan so khutbatul wada ki li dir, temwin ki mo'nn transmet le mesaz. Mo ti ena pou propaz le mesaz, ballaghtu risala. Li dir bann ki ti prezan, temwagne devan Allah ki mo'nn akonplir mo mision, mo pa'nn kasiet nanye. Pena personn ki kapav vini azordi, vinn dir nou koumsa, fer mwa konfians, Allah inn donn mwa responsabilite. Ki responsabilite Allah subhanahu wa ta'ala finn donn kikenn? Kan linn deza ena Koran, linn deza ena Sunna. Sa problem la, li pa enn problem lokal sa. Sa problem la, li enn problem internasional sa. Li pa zis ki, on dire, nou get, nou ekout enn kikenn ki konn din, ki pe sipoze pe fer dawa, nou ekout li koze, nou inpresione, alor tou sa ki li dir, li bizin vre. Mem andeor Moris, ena boukou koumsa, ki pe servi Koran mem pou egar dimoun. Ena azordi pe revinn fer tafsir Koran. Zot koz arab, zot konpran arab, zot arab. E zot pe servi Koran pou egar dimoun. Li napa drol ki ou al lor YouTube, ou pou gagn kikenn ki pe fer enn lecture. Li pou dir ou koumsa, soura, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan Abu Lahab, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Nou'nn aprann komie bann ane, kiksoz ki'nn fini etabli sa, hein? 1400 bann ane, nou vini, vini, vini mem. Letan tafsir inn koumans ekrir, et cetera, nou konn listwar, kan koz soura Lahab, Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, pe fer referans, tou tafsir ou pou gete, fer referans a Abu Lahab. Mintnan ou gagn nouvo tafsir, bay la, li dir ou li servi, Arab la, li dir ou li servi Abrahamic locution. Li servi bann mo arab mem la. Dapre konsepsion Ibrahim. Alor, Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, se pa Abu Lahab sa, se Firaoun sa. Aster ou al ekout enn Arab, li pe koz, li koz Arab, li montre ou fax, li pran ayat la, li zet la, li zet la, li zet la. Aster ki ou al dir? Lerla ou al dir, na, be tou sa bann ane la nou ti dan erer. Aster ki nou pou al pratik vre Lislam, non. Li sifi ki nou gete seki Allah subhanahu wa ta'ala finn demann nou. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, si to kontan Allah, fattabi'uni, swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ninport kisannla ki pou vini, kan li pou ansegn sa din la, li bizin ansegn sa din la kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Pena personn ki resevwar wahi. Enn madam, apre lamor de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn sahabiya, li plore, pe dir enn madam la, li plore. Bann la pe dir li, kifer to pe plore? Koz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li nepli parmi nou. Li dir, non, pa lakoz sa ki mo pe plore. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ale, aster nou'nn aret gagn wahi. Wahi inn aret desann. Parski par wahi, zot ti pe gagn enn direksion, enn gidans. Wahi inn aret desann. Savedir, apre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, personn pa pou gagn wahi. Sa din la, nou, ki nou gagne pou pratike. Tou sa bann aksion ki nou fer, ki li swa swalat, roza, zakat, haj, an zeneral, se bann kiksoz etabli sa. Swalat fer koumsa, takbir, qiyam, roukou, se bann kiksoz etabli sa. Roza garde avek bann kondision. Zakat tire kan inn ariv tel ler. Haj akonplir koumsa. Sa se bann kiksoz etabli sa. Pa azordi, ninport kisannla pou vinn dir koumsa, Allah inn donn mwa enn responsabilite, inn fer mwa, inn met enn responsabilite lor mwa, mo pou dir. Pena personn ki resevwar wahi azordi, wahi inn fini desann, e wahi li desann lor enn profet. Nou bizin ena lintelizans. Allah subhanahu wa ta'ala, li mem li dir nou, zot pa reflesi, nou pa reflesi, ninport kisannla ki pou vinn dir nou tel, tel fason, ki nou pou swiv. Nou pou swiv avegleman, nou pou aksepte. Demin, sakenn pou al rann so prop kont. Mem Iblis, Iblis pou dir koumsa, to'nn swiv mwa, to'nn obeir mwa, abe al get to problem. Mo pa'nn atrap to lame, mwa. Mo'nn zis dir, to'nn aksepte. Samem sa dimoun la, si pou dir lerla. Nou ena intelek, nou ena lintelizans. Gete ninport kisannla pe dir nou tel, tel kiksoz. Gete, kan nou pe fer sa, amenn prev. Parski sa din la, li pa sifi ou konpran arab, vedir ou kone. Parski bann sahaba ki ti koz arab, zot mem, letan Allah subhanahu wa ta'ala desann tel ayat Koran, zot pe fer pratik, swiv li a la let. Lerla Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, non, pa sa, pa koumsa. Tayammum, kan dir fer avek later, pa vedir roul dan later, ou begne, ou roul dan later. Non. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li vini, li explike. E tou sa ki nou, tou pratik ki nou pe fer la, mem fason nou pe fer nou iftar, mem fason nou pe gard nou roza, mem fason nou pe fer nou swalat, e sa bann kiksoz etabli sa. Pena personn ki kapav vini azordi, amwin nou bann inbesil, si nou swiv zot. Nou bizin gard sa bann kiksoz la bien antet, ki sa din la, nou, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway enn profet, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou nou swiv li. Pa nonpli pou, on dire, Allah finn, li dir nou swiv enn kikenn ki, on dire, pli kone, sa ki li dir samem. Non. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, si zot kontan Allah, swiv mwa, swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lerla nou pa pou gagn traka. Ninport kisannla ki pe dir tel zafer. E nou redir, pa vinn bann swiver. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn vini, li ansegn sa din la pou li ouver lespri dimoun. Li pa, nou va dir, fer nou vinn enn lespri ferme, ninport kisannla ki dir, li ena lanprint, li vini, li dir tel zafer, nou aksepte. Non. Li bizin ena sa estamp, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so estamp, pratik li koumsa. Kouma nou dir, bann kiksoz ki etabli. Pena personn ki kapav vini azordi pou vinn dir koumsa, e sirtou li vinn dir ou li, li pran responsabilite. Li, li pran responsabilite. Manti sa. Ou swiv li, li pa pou defann ou demin kan ou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa pe met angard kont sa dimoun la, nou. Nou pe met angard bann dimoun ki al gagn anbete avek sa ki zot tande. Pa pran nanye pou larzan kontan. Verifie li, gete si Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa, li inn fer sa, li inn aprouv sa. Tou sa la bann kiksoz etabli sa. Li pa sifi ou konn enn mo arab, ou vini, ou dir, sa mo la ve dir sa, ve dir nou bizin fer sa mem. Non. Demin, sakenn parmi nou, li ena pou al rann so kont. Kan nou pou al dan kabar, ki pou dir nou, "Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyyuk." Pa pou dir kisannla to sheikh. Pa pou dir ar kisannla to gagn konesans. Non. Kisannla to profet. Parski sa profet la, nou bizin swiv li. Ninport kan enn kikenn pe dir, ninport ki li ete, pli gran savan, si li dir enn kiksoz ki pe kontredir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou fer kouma sa bann imam la finn dir ki ena sazes. Sa sazes sa, pa vinn montre larogans. Sazes zot dir, parey kouma Imam Malik dir, nou tou fer erer. Enn gran imam pe dir ou li fer erer. Azordi, ena pe vinn dir ou, mo pa fer erer, sa ki mo dan laverite mwa. Li pe konfirme, li pe dir enn kiksoz ki li pe kontredir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Imam Malik dir, nou tou fer erer, exsepte sahibu hadal qabr, exsepte selwi ki dan sa kabar la, li fer referans a Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bann imam ki dir, ninport kan nou parol kontredir parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa pe dir Koran, hein, pe dir parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kit nou parol, pran seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Nou redir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ale, wahi pa pou desann, pena personn ki pou resevwar wahi de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, pena personn ki gagn responsabilite pou, on va dire, vinn amenn enn reform dan sa din la. Ena tou kiksoz inn fini etabli depi ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti la, linn pratik sa bann kiksoz la, linn kit dounia, bann mizilman finn prezerve. Nou pa dir ki dan hadis pena hadis fabrike, ena, me tou sa la inn fini fer letid sa, inn fini swazir bann hadis ki bon, bann hadis ki move, parski tou sa la bizin pou pratik sa din la. Si dir nou fer swalat, si nou pou al rod dan swalat, ki bizin lir, ki'nn lir, dan roukou, ki bizin lir, nou pa pou trouv li dan Koran, se dan sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki nou pou gagn li. Alor, antan ki mizilman, met sa bien dan nou lespri. Nou la pou swiv, si vremem nou kontan Allah subhanahu wa ta'ala, nou pena pou swiv personn apar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ninport kisannla ki nou pe swiv, nou gete sa kikenn ki nou pe swiv la, eski li pe swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Si li pe swiv, nou swiv li. Si li pa pe swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou kit li. Se ainsi nou pou prezerv nou din. Demin, kan nou al rann nou kont, nou ki pou rann nou kont, pena personn pou vinn rann nou kont ansam avek nou. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.